Somak May Kuyay Chapacha San Pedro Llaqta imashina kanakun pankichi tukaycha kuyashka masiyukuna tukuyukunallata alikuman kashpaka alipachami kapankichi alipachashami kawkuna kanakupaychi uruna llaqtakunapa kawsay rikuchi antakuman kay washakupi rimak Rafael Pérez Angrango kapani kuyak raymipi kanakupanchi tandanakushpa ripashunchi purikunata paktachikripan cercado llaqtaman Chikaltapisi hatun tandanakuy ukumanta kay raymikunata paktachikupan are ñawpaman apag Masi Mesías Flores Chikaltapisi ñawpama apag Diosta akllariska masiyukunapas paktallami kapan cercado masiyukuna banda urkuki llaqtamantapas paktalla kay ñan purikunapi puripashun paktalla rinakupashunchi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaqtakunapakausay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, soy Rafael Pérez Angrango. La organización Chikaltapisi celebra Kuyak Raymi Tandanakushpa Ripashunchi desde la comunidad San Pedro de Cotacachi. Caminemos juntos hacia la comunidad El Cercado, donde desarrollará el programa de Kuyak Raymi. Esperamos que nos acompañe. Sinapachan yang purikunawan paktachispa kanahupang arinya upama Cercado llaqtata ñawpama masikuna visitananakuita ñawpama pushakuna Diosta masiyukunapas paktalla kaypi kapan Cercado llaqtata ñawpama pusha apo Masi Fabián Lanchimba Masi Francisco Chasiwano paypas pakta kapan Alipuncha imaginaya Alipuncha alimi caminemos juntos hacia la comunidad El Cercado. Nos acompaña la banda de Urkuki Llaqtamanta Taki Banda. Sinapacha tandanakushpa ripashunchi cercado llaqtaman rinakupanchi Kuyak Raymi kashkamanta pueblo Natabuela kaypi kapan Mesías Flores tandanakuita ñawpama pusha kaypi kapan Natabuela masiyukuna shinashamushkawkuna kapan ñan purikunata paktachishpa kapan apa kay Kuyak Raymi kashkamanta. Estamos realizando caminemos juntos por Kuyak Raymi hacia a la comunidad El Cercado. Se encuentran los comuneros y comuneras, se encuentran comuneras del Cercado. La banda de Urkuki nos acompaña en este caminemos ¡Venga, venga, me dijo! ¡Venga, venga!
Yañapacha cercado llaqtaman chayashpakana hukripanchik kuyak raymita paktachishpa kapangapa. Ya vamos a llegar cerca a la comunidad del cercado. Chinami tauka masiukuna paktalla kay raymipi kankapa shamushkawkuna kana hupan kaymi kapan kuyak raymi chijalta pisi hatun tananapi kayta paktach hupan. Banda ningichi. Banda machito. Ñapacha cercado llaqtaman chayana hupanchi kay ñan purikunata kay shina paktachishpa kapan kuyak raymi kashkamanta. Imashnalla alishamushka kapaychi. Imashnalla masiku alipunlla kay raymikunata paktachinapi tananakushkami kapan kutakachi runa llaqtakunapa hatun tananajueyta ñawpama pushakuna kay pisi tananajueyta ñawpama apakunawan cercado llaqtata ñawpama pushakunawan kuyak raymi warmikunapa raymi kashkamanta alpa mamapa kicha mamapa yaku mamapa raymi kashkamanta kay shina tananajueyta paktachinakupan raymikunata paktachinakupan. San Pedro Nishka ayullata manta shamushka kuna kay cercado Nishka ayullatamus una tan kushpa kay puncha kamana kay yanga punja nachu wakikuna ninga kuna nachu runa kuna kay yanga tan kushpa yanga purikuna nishmana kuna kay na punja mana karga iskay chunga su punja kuya raymi nishka tan kuinachu imatan sinen kuya raymi ka yukanchi warmi kunapa yukanchi mama kunapa yukanchi panikuna yukanchi apu mama kuna aspa mama yukanchi yaku mama yukanchi mama yukanchi sachakuna yukanchi uyakuna yukanchi warmi kunapa puntami lerispa kay raymita uskakuna chaymantami Chinapacha masi Feliciano Quispe Chimburazo Marcamanta kaypi kapan paypay llenami kapan yukanchik runakunapa kawsay yakaykunata raymikunata rikunama shamush kapan. Ya cercado chawpi llaqtaman chayashpakana hupan kay ñan purikunawanka. Warmi rasu mamapa ñawpapi kana hupanchi tandanakushpa ripashunchi kaykunata paktachpa kana hupan kuyak raymi kashkamanta kay cercado llaqtapi. Shinapacha tandanakushpa ripashunchi kay shina ña cercado chawpi llaqtaman chayaykunata paktachpa kana hupan. Caminemos juntos por la fiesta de Kuyak Raymi. De esta manera ya se llega al centro de la comunidad para festejar. Sí, para festejar por el Kuyak Raymi, por Día de las Mujeres, por Día de la Madre Tierra, por Día de la Madre Agua. Así nos acompaña la banda de Orco que nos hace bailar. Esta es nuestra cultura. Shinapacha, runa llaqtakunapa kawsayqa kapan. Kayqa cercado llaqtapi. Así es la vida de las comunidades, en este caso la comunidad del cercado. Ya, pugjana, pambama, chayamush, pacapanche, cercado, chaupi llaqtama. Dios taukuna, chachina pacta kapan.
Chijalta visita Ñaupama Pusha. Bashi Mesías Flores. Pactaya capa. Imaginaya masigo. Cercado Yactata Ñaupama Pusha masigo. Pabian Lanchimba. Sukta masikunawa pacta capa. Hasta ambas. Natabuela Yactananda. Masikuna kay pactaya. Burinago pa. Cercado Yactamanda. Masikunapas. Kay pipakta capa. Sukta. Imbabura. Wasamanda. Masigo kunapi. Kay kuya Raimina. Sama sikunabi capa. La banda de Orcoquí así nos alegra en esta cuya Raime. Así se baila, hombres y mujeres. Así se han llegado a la plaza central de la comunidad del Cercado por el motivo Cuya Raimi, fiesta de las mujeres, organizado por la Chijalta Bici para que en las futuras generaciones que no se desaparezca esta fiesta. Se encuentra Mashi Mesías Flores, presidente de la Chijalta Bici. Así se goza, así se baila en la fiesta de Cuya Raime. Alto mamaka biksa yutukuna pachakuna misayaska. Sekaskamanda kay Raime kunata pakta sinakupang. Ya muru kunata tarpushpa katipangapa. Alto mamita siya iwata kunapak sumagya kukuchishpa kapacho. Kay kapang Cuya Raime. Warmi kunapa Raime, warmi kunapa Pungsa, alpa mamitapa, kisha mamapa, yaku mamapa, urko warmi ras mamapa. Tsunami ni kanjiro na kunapa kausay. Sinapacha samana bamba koskaman chayamushka mika pang kay Cuya Raimita pagtachispa kanaho pangapa. Nos encontramos en el estadio de la comunidad aquí ya para descansar y seguir con la fiesta de Cuya Raime. Tokishungumanta yupay chapanchi nyukanchiwan paktaya yalipashkamanta kay washapipi rimak Rafael Pérez ang rango niya anchurishpa kapatimi. Kay mikarka runa jakta kunapa kausay. Kutsyukta punja una bibash to paripasyon haliguma yalipangichi. Amigos, amigas, agradecemos por haber acompañado. Esto fue Cuya Raime de los Tananajushpa Ripashunchi. Agradecemos a todos los presentes que se han concentrado desde la comunidad de San Pedro. Por haber acompañado. Nos despedimos. Que pasen muy bien.